Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita berkumpul di majelis ilmu sebagai wahana dan sarana untuk kita lebih memahami sebuah situasi. Karena kita tidak tahu apa yang terjadi untuk keadaan yang akan datang. Semuanya mesti misteri. Jangankan prediksi manusia, orang yang tidak paham situasi, orang yang pintar saja kalau memprediksikan belum tentu terjadi sesuatu itu. Kita di dalam kondisi seperti ini membutuhkan 3 poin. Kenapa? Karena situasi dan kondisi peristiwa yang terjadi saat ini pernah terjadi dari dulu. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kalau melihat wabah ini sudah pernah terjadi dari dulu juga. Yang membedakan itu adalah bukan peristiwanya. Yang membedakan itu adalah pelaku dari peristiwa itu. Jadi wabah dari dulu sudah ada. Kemudian tsunami dari dulu juga sudah ada. Orang yang membunuh dalam ataupun dari zaman Nabi Adam juga sudah ada. Orang yang melakukan apapun dari zaman Nabi Adam sampai saat ini juga semuanya sama peristiwanya. Cuman yang berbeda itu adalah pelaku. Saya ambil contoh Pak ya. Wabah ini kan pernah terjadi zaman Umar. Kemudian tahun 1920 juga terjadi. Itu namanya Spanish flu. Jadi flu Spanyol. Hampir seluruh dunia itu kena flu itu. Dan banyak ratusan ribu yang meninggal. Itu pada tahun 1920. Sekarang 100 tahun setelah 1920 kejadian lagi 2020. Tah jadi peristiwa nama sami ngan jami nu beda sakitu ya tuh Pak. Jadi kalau nanti ada orang, kemudian kalau nanti ada kejadian lagi yang baru, sebetulnya bukan baru, orangnya yang berbeda. Karena dari dulu juga seperti ini begitu kan. Cuman yang membedakan adalah kita tidak mengalami tahun 1920 Pak ketika terjadi flu Spanyol. Tapi ketika virus corona ini kita mengalami. Tangke 100 tahun kapayun bakal aya kejadian deui. Kita sudah tidak ada lagi, pelakunya sudah berbeda. Tah eta cara memahami hidup gitunya. Jadi bisi kieu ieu teh virus teh anyar sanes. Musibahna mah anu kapungkur ge tos aya. Ngan anu anyar teh jelemana sakitu. Nah jadi we siga anyar panya. Padahal dulu juga sama, cuman yang berbeda itu kan ataupun pelaku dan namanya saja. Makanya kalau dulu selesai, maaf ya, kalau dulu selesai berarti kejadian saat ini pun itu sebetulnya bisa terjadi selesai juga. Makanya kenapa bapak-bapak ibu-ibu saya selalu menyampaikan seperti ini. Kenapa kita harus belajar dari sebuah peristiwa? Ya, contoh banyak. Lamun ayeuna nu gantung diri baheula aya teu? Aya. Nang nu bedana naon? Hiji jalmina, nu kadua cara gantung dirina. Ari gantung dirina mah aya. Dari dulu orang yang cerai ada Pak. Dari dulu orang yang cerai ada, ya. Dari dulu orang yang menikah ada. Dari zaman Nabi Adam sampai sekarang juga itu sama itu apa? Peristiwanya sama. Tetapi yang membedakan adalah pelakunya. Makanya belajar dari sebuah peristiwa itu fungsinya 4.
Nah, jadi supaya nanti bapak-bapak, ibu-ibu paham ini ya, karena bagi kita Bu ya, kita pelajari dulu Pak. Naon sababna da keur urang mah sebetulnya mah daya pangaruhnya bade lepal sabariji ge daya pangaruh keur urang mah. Naon sababna da urang mah rek lepal naon geus biasa. Pandajan sebelah kitu lepalna tos biasa. Kita mau pakai level apa juga sebetulnya udah tidak ada. Kenapa? Karena bagi kita itu yang penting bagaimana kita mempola hidup ke depan. Kenapa? Begini ya. Ini saya sebelum kita membahas secara spesifik. Jadi belajar dari pengalaman itu fungsinya 4. Yang pertama adalah naksul jahli nafas. Orang belajar itu berfungsi untuk apa? Mengurangi kebodohan. Itu pahami dulu. Jadi lamun bapak ibu diajar hayang pinter salah sakitu we. Orang belajar ingin pinter nggak bisa. Kenapa? Karena orang belajar itu untuk mengurangi kebodohan. Yang tadinya tidak tahu jadi tahu, tak etah diajar mah. Lain pinter. Da pinter mah relatif atuh, Pak. Bu, kalau orang belajar ingin pintar, sudah pinter itu akan berhenti. Contoh ya, secara formil orang belajar sampai S3. Kira-kira kalau sudah S3 rek sakola naon deui sok? Dah geus moal aya S4 nage. Paling dia kalau ingin melanjutkan untuk membuat sebuah riset, itu pun jadi satu pun itu profesor, itu pun kan harus diuji. Tetapi kalau kita belajar itu bukan untuk pintar, belajar dari sebuah pengalaman hidup itu untuk satu naksul jahlin nafas, mengurangi kebodohan. Jadi contoh bapak ibu ngaji tiap minggu mau berapa kali pun sebetulnya tidak perlu bosan. Kenapa? Karena setiap pertemuan ada sesuatu yang kita tidak tahu jadi tahu baru begitu. Ya jadi tahu baru. Dan Allah mengajarkan kepada Nabi Adam. Itu wa'allama Adamal asma'a kullaha. Allah mengajarkan kepada Nabi Adam bukan mempelajari bahwa Adam harus menguasai semuanya, tapi sedikit demi sedikit terkurangi ketidaktahuan Nabi Adam. Panu urang ge Pak atuh rek tiasa salat berjamaah ge eta teh kan awana mah teu apal atuh. Nya. Seperti anak-anak anak-anak pegang listrik. Kan awalnya tidak apal bahwa kasetrum. Engke ge lila-lila ge Pak dicabak bakal apaleun sakitu he. Dan kita tidak perlu tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena sistem pembelajaran itu seperti itu. Nah Bapak sekarang Ibu pulang dari sini, saya yakin walaupun tidak nambah pintar, minimal ada sesuatu yang terkurangi dari kebodohan kita. Begitu aja. Nanti minggu depan ngaji lagi, ada di ngurangan. Minggu depan lagi ngaji lagi, ada yang dikurangi. Makanya kenapa Nabi mengatakan bahwa mencari ilmu minal mahdi ilal lahdi. Kenapa dari mulai buayan sampai ke liang lahat? Karena apa? Karena bukan untuk membuat pinter, ngarah diajar terus gitu. Lamun jelema pinter, eureun diajar sakitu we. Tapi kalau minal mahdi ilal lahdi tidak akan berhenti kita. Dugikeun kangke Pak Bu di jero kubur wae urang bakal ditanya ku malaikat cing lamun teu gaduh elmuna kumaha anas ti dieu geus dipersiapkeun siga nu pede pragesna man robuka man nabiyuka ma kita buka nu tilu geus ararapal lancarnya da dicek ustad dan teh cenah apalkeun ke di jero kubur teh ditanyana teh tilu man robuka siapa Tuhanmu man nabiyuka siapa nabimu ma kita buka apa kitabmu da ieu mah gampil Pak teu kudu ngaji. Ya, pertanyaan saya, yakin tuh eta pertanyaannya bakal keluar. Ya. Anak studio muni pede tara sholat tara ngaji. Ni pede ya prageusna ngajawab nu tilu eta. Geus lancar ti dieu mah. Begitu dia masuk liang lahat, pertanyaannya betul gak pertanyaan itu? Kan kudu yakin ya teh, da kudu aya elmuna. Ternyata begitu masuk ke liang lahat pertanyaannya bukan itu di hadis Bukhari. Tapi pertanyaan malaikat kepada mayit apa? Hal kunta tadri bihada rojul. Tahukah kamu siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Sok rek kumaha. Hanas ngesapalkeun nu tilu eta. Cing urang rek nyusul ustad nu ngajarkeun anak. Kenapa kita tidak? Kenapa? Ini awalnya kita mengetahui itu Pak. Man robuka begitu, man nabiyuka begitu, ma kita buka begitu. Awalnya begitu. Begitu kita terus belajar. Pertanyaannya ternyata yang lebih spesifik di hadis Bukhari bukan itu. Tahukah kamu siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Di pinggir mayit sudah ada Rasulullah. Bari urang wae teu panggih jeung Nabi. Kita pernah bertemu dengan Nabi belum? Belum. Kita percaya kepada Nabi dari mana? Dari ustad-ustad.
Cek Ustad qala nabiyu, cacakan urang teu panggih we percaya Pak. Nya, kenapa? Karena kata Rasulullah, iman yang paling hebat itu adalah apa? Orang yang tidak bertemu dengan saya tapi dia mengimani apa yang aku sampaikan. Itu kan paling tinggi imannya. Ari sahabat mah teu kedah disebatkeun deui. Kenapa? Karena beliau bertemu dengan Nabi. Tapi kita tidak bertemu dengan Nabi, hanya dari lembaran-lembaran tulisan bahwa ini qala Nabi dipercaya ku urang teh matak imanna gede. Matak berat teh eta Pak. Urang matak tinggal we ayeuna. Di titah ngaji bentrok jeung Persib wae sok gerak. Saya sampai begitu Ustad pokoknya mah mun ngaos di masjid dia mah ulah aya Persib we. Coba gerak. Sabab naon ke Ustad hakad lainna naon cenah kasedot ku Persib cenah lamun aya siaran langsung. Aya jalmi dugikeun ka kitu Pak DKM. Menunjukkan apa? Semangat orang untuk tolabul ilmi itu memang tidak mudah. Orang pada rutin tolabul ilmi itu tidak mudah. Makanya nanti mengurangi terus tingkat kebodohan kita. Ini harus dipahami semua. Jadi lamun pertanyaan eta cing kumaha? Geus di jero. Rek balik deui. Rek nyusul ustadna naosna ngebejaan teh cenah eta we apalkeun tilu. Pek teh ustadna ge sarua keur ditanya di jero kubur di. Ya, akhirnya apa yang terjadi? Nah, kita kan jadi kita apakah mau menyimpulkan ini terjadi distorsi, kebohongan? Kan tidak. Tetapi kita belajar berkurang kebodohan-kebodohan kita. Saya juga sama Pak. Ustadz ge lamun teu diajar wae, atuh da jamaah mah leuwih apal atuh. Kadang urang rek nerangkeun geus dibaca heula ku jamaah mah Pak. Komo geura materina dijudulan heula, jol maraca heula we. Bedek moal teu eta geura. Jol kitu ga, tungtungna kumaha? Orang sudah tidak berpikir untuk petolabul ilmi lagi. Tetapi kuncinya adalah kurangi ketidaktahuan kita, insyaallah itu akan ada semangat belajar. Yang kedua, buat apa Pak kita belajar? Terutama belajar dari sebuah pengalaman. Belajar yaitu naksul jahli sirrin nafs. Agar masyarakat terkurangi juga kebodohannya. Jadi urang teh kieu, lamun bapak nu hadir engke bojo henteu, ku urang dibejaan hasil ngaji ayeuna. Mun ibu hadir caroge henteu, bejaan ka caroge. Jadi naon? Jadi nu ngurangan teh lain urang hungkul bodoh teh nepak ka nu lain. Ieu mah ulah keur urang we sorangan moal dibejaan pamajikan, bukan antara ngaji. Ya? Ibu juga tidak kasih tahu pada suami. Kenapa? Cenah bongana teu ngaji, keur abdi we hungkul. Bukan. Begitu kita dapat ilmu dari ilmu ini, kita akan mengurangi kan kebodohan. Bapak Ibu sampaikan pada orang yang terdekat minimal, atau nanti lebih luas kita sampaikan pada yang lain, sehingga nanti masyarakat pun terkurangi kebodohannya. Kenapa? Karena double pahalana. Lamun urang diajar Pak nyar ilmu Bu, urang menang pahala. Lamun disampaikan deui jadi double pahalana. Teu kudu jadi ustad. Pokokna mah aya ieu nu ngalewatnya. Mun urang keur urang nuju di bonceng ku tukang ojek, ngobrol jeung tukang ojek. Tadi sajang abdi ngaji cenah. Ku cek ustad kieu. Oh kitu Pak, muhun. Tah ieu elmuna namahan. Yang ini terkurangi kebodohan. Betul kan? Kita terkurangi kebodohan. Itulah proses belajar. Ya, sok ku bapak ku ibu pahami itu dulu. Kenapa di Quran atau Allah mengatakan kuntum khairu ummatin, manusia terbaik adalah apa? Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jadi manusia yang terbaik itu adalah ngajak orang untuk melakukan kebaikan yang sama. Ya. Jadi poin yang kedua, belajar berfungsi buat apa? Mengurangi kebodohan masyarakat. Dan masyarakat terdekat siapa? Keluarga, anak, istri, suami, itu kan harus tahu. Kita harus tahu. Makanya kan diulang-ulang di Quran. Waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Dan itu diantaranya yaitu apa? Keluarga yang disebut oleh Allah. Tah gitu. Jadi ibu lamun gaduh ilmu dugikeun ka tatanggi. Keun bae tatanggi rek narima rek moal. Daya masalah tuh kudu protes nya boro-boro anu tatangga teu ngaji urang we nu ngaji cantang tuh narima kabehanana. Kenapa? Karena kan tadi kata saya tidak perlu memaksa orang untuk sama dengan pemikiran kita. Yang penting kita sudah menyampaikan, orang mau percaya dan tidak itu urusan lain. Yang ketiga, nih ya yang ketiga, buat apa kita belajar? Yang ketiga adalah naksul khawf, mengurangi kepanikan. Sok tinggal apa? Ku aya ilmu mah panik turun. Ieu teh ongkoh geura dialajar tapi beuki panik hirup. Tah urang teh belajar dari corona. Kudu nama entong saharieun hirup teh.
Ya, iya mah Pak. Ya, ieu sakola luhur, sakitu apal, begitu loba maca, oh sia ieu bahaya, ieu Covid teh nya, bahayana ieu loba dibaca, jadi loba kasieun. Kuduna mah bokal dibaca teh beuki pinter dan dia beuki kurang kepanikannya. Ieu mah lain beuki loba maca jadi jadi beuki kasieun. Mata geuning nu bararodo nu teu bisa maca tara renang we hirupna teh. Nya. Sok geura kamari kopi dah harare-hare we nu baralet mah Pak. Sugan kumahanya justru nu parah linter itu nu sarakola laluhur anu tara kalaluar teh. Nah ada anu teu sarakola mah ngadon ngaliud di luar geura. Jang kitu pasien itu jujuk Covid kan bae teh apal Covid-na ge naon kitu. Jadi dipikir-pikir kuduna mah kitu. Jadi dibalik ayeuna mah kuduna semakin pintar orang semakin dia mengurangi kepanikan. Sok punten Pak, rata-rata orang yang mengetahui ilmu kesehatan paniknya lebih tajam kan? Ini tinggal ku Bapak. Namun sebabnya karena dia tahu varian ini bagaimana apa penularannya. Kan dia ketahui kan, ilmunya semakin banyak. Padahal semakin dia itu ilmunya tahu, seharusnya jangan semakin panik. Ku sabab ieu mah teu apal naonnya corona we teu apal komo nular tungtuna mah harere-hare we. Ya kenapa? Orang sampai tidak berpikir. Coba Bapak Ibu perhatikan. Orang saja itu maaf ya, orang saja pakai masker. Itu kan tergantung pengetahuan. Tergantung pengetahuan. Orang yang pengetahuannya rendah, dia tidak tahu buat apa fungsi masker. Tapi begitu pintar, eta teh Pak. Nepikeun ka anu didobel. Komo ayeuna. Ayeuna beuki ganas ayeuna teh Pak. Saurna teh. Karena ada varian baru, R1 namanya. Setelah varianmu yang baru. Ada varian baru lagi. Di Jepang sudah ada varian baru namanya R1. Beuki ganas. Keun bae beuki ganas mah asal ulah beuki seblak we lah. Ya, wes, nah bagi ganas kun baik lah, ganas mah moal nanaon Pak. Nah, jadi paham nggak? Kenapa Bapak belajar? Kenapa Ibu belajar? Supaya mengurangi kepanikan. Iya mah ngadon naon, justru jadi pararanik. Jadi tekahar nih gusim kuring mah, jadi areureun tolabul ilmi teh. Nah jadi areureun tong ka masjid cenah naon, iya keur kieu, tong ka masjid cenah naon, iya bahaya keneh. Kenapa jadi begitu? Seharusnya semakin kuat. Kan ada, ini yang saya sampaikan itu diambil dari sebuah konsep keilmuan. Maka Imam Syafi'i mengatakan orang kalau semakin pintar itu harusnya dia, kalau dia semakin bertambah ilmu, seharusnya dia wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Iya mah semakin dia tambah ilmu, itu justru semakin khauf, semakin yahzanun. Khauf teh loba kasieun jeung loba kasedih. Udah begitu aja Pak. Mata kelihatan ini. Betul gak belajarnya? Apakah hanya mengejar karir atau mengejar gelar? Itu kelihatan. Kalau dia betul-betul belajar, itu sebetulnya paniknya akan berkurang. Kan Rasulullah dibimbing wahyu. Begitu dia itu dikejar oleh orang-orang musyrik sampai berada di sebuah guha, kemudian kata Abu Bakar sangat takut sekali. Kata Rasulullah, gak perlu, innallaha ma'ana. Kenapa Rasul begitu percaya diri? Karena Rasul belajar dari Allah, dibimbing wahyu. Semakin orang belajar nambah ilmu, akan semakin tenang hidup. Kartos. Jadi ayeuna jelema nu loba kasarieun teh eta teh elmuna teh teu pas. Ya. Jadi orang yang dia semakin tenang hidup dengan kondisi seperti ini, itu bagus keilmuannya. Berarti elmuna napal sakitu Pak. Da gampil sosim kuring mah. Ya. Bapak gerang ngobrol jeung saha we tinggal we. Aya nu sieun keneh nya. Ya salam kieu teh. Gitu salam. Sok tinggal petinju lamun salam kieu itu artinya musuh begitu. Itu filosofinya begitu. Filosofinya begitu. Kenapa begini? Ini kan sebutnya salam Covid. Iya teh lamun salam kieu teh lamun rek diadu teh kieu salam. Nya, kita mah salam kata Rasulullah musafahah lep gitu. Kenapa? Yang penting apa? Kita yakin. Begitu. Komo ayeuna mah alhamdulillah tos nurun ayeuna mah da. Tos nurun kikiran keneh itu kumaha itu. Ya, nurun mah gabruk gue naon ngerasa sehat. Begitu Pak. Dan ini sudah terjadi. Ini sebuah sistem yang dibangun oleh Allah. Dan inilah kuncinya. Jadi yang pertama apa? Mengurangi kebodohan diri. Yang kedua mengurangi ketidaktahuan masyarakat. Yang ketiga mengurangi kepanikan. Dan yang keempat
Ya. Yang keempat, orang belajar untuk menambah keyakinan. Yakin, matak di ditunang ke aya kieu. Kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun. Kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. La tarawunna jahim. Kenapa? Bapak-bapak, ibu-ibu, buktikan sekarang. Orang yang hubud dunya sieun maut. Sieun maut. Mun jelema loba sagala pasti sieun maut, Pak. Tapi lamun jelema sagala eueuh tenang we. Naon eueuh tinggalkeun atuh da. Nya hari ieu mah coba aset ieu kumaha, aset ieu kumaha, aset ieu kumaha. Kalau yang ini da moal atuh. So aku bisi ibu bapak teu persanten. Ayeuna teh nu loba sararieun teh nu baleunghar. Tinggalin nu salang syara mah tinggali mararaceuh we tinggal. Heuh atuh naon atuh meureun eueuh tinggalkeun atuh nu sangsara. Tapi kalau dia semakin kaya, itu dia semakin panik dan dia semakin takut. Karena apa? Dia semakin tidak yakin. Karena apa? Karena dia meninggalkan sesuatu yang banyak. Tah eta. Ari nu teu bogana naon mah tenang we. Tenang. Naon sababna? Mangga ya Allah kan. Orang yang tidak punya apa-apa itu lebih tenang. Kenapa? Karena dirinya sudah tidak ada yang disisakan. Kecuali dirinya kan. Kalau mereka apa? Yang ditinggalkannya kan banyak. Ini. Ini yang menjadi problem masalahnya. Jadi Bapak Ibu kita mempelajari ini sebut dengan ilmu yang berkaitan dengan kehidupan yang terjadi sekarang. Itu pada prinsipnya bakal dibaca oleh kita semuanya. Ini anu beunghar geuningannya anu palaliter. Lah dugikeun ka ayeuna. Salat teh di ari mah keneh. Kalau dia tidak yakin. Tapi kalau yang yakin sudah banyak orang yang kaya sudah mulai bersedekah. Sudah mulai dia ke pengajian lagi. Anu loba kasieun Bapak. Nya loba tinggalkeuneun. Matak tinggalnya. Nu bodo naon sababna? Orang yang tidak punya disebut miskin. Miskin itu dari sakana. Sakana itu artinya sakinah. Sakinah itu artinya tenang. Ya, matak nu miskin mah tenang. Tenang we kitu ngagareuleuyeuh. Eueuh pikiranna naon? Naon sababna? Heuh naon atuh di pikiran? Nya tanah teu boga, imah ngontrak. Nya naon sok bapak geranya? Cicilan teu gede. Nu itu mah cicilan aya nu 100 juta, 60 juta nya puguh lieur hirup atuh. Ya, mata kitu. Mending miskin mending beunghar. Tuh jadi. Ditanya gitu yang beunghar, tapi geus sidik nu miskin mah tenang, ya. Kenapa? Karena itu saya tidak menganjurkan ibu untuk miskin, bapak untuk miskin, tapi kalau mau kaya, yang empat ini harus ada. Ya, silahkan kaya, tapi satu semakin yakin, paniknya semakin berkurang. Kemudian kita akan bermanfaat bagi orang lain dan kita pun terkurangi kebodohan kita. Nah, inilah kuncinya ya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kita belajar dari memahami sebuah peristiwa yang peristiwa ini terus akan terjadi nanti terus ke depan, tetapi yang berbeda adalah orang-orangnya. Tah nutos ngarantunkeun kamari nya, nutos ngarantunkeun kamari eta teh Pak moal uih deui engke bakal diganti ku jami nu lain, Bu. Nanti diganti dengan orang yang baru. Kita lagi nanti periode lagi. Kenapa? Kabayang teu jami lamun ku Allah teu dimaraotkeun. Sok di zaman Nabi Adam nepikeun ka ayeuna eueuh nu maraot sing kumaha? Jelema pagelak atuh Pak. Nya. Dan tidak mungkin itu akan menarik. Makanya di kitu tah, digilir ku Allah teh. Yang ini diambil, yang ini muncul, yang ini diambil, yang ini muncul. Kita pun sebetulnya hanya menunggu dari sebuah giliran yang sudah tiba. Tah matak eta, matak bapak-bapak, ibu-ibu, tong bosen diajar mah. Buat apa fungsinya? Tah iya. Kurang mah diajar tong bosen. Ya. Itu yang kedua. Ya, yang kedua. Kenapa sekarang ini yang dibutuhkan ini antibodi? Antibodi akan meningkat. Buktinya apa? Orang kan divaksin untuk meningkatkan antibodi. Betul kan? Karena teh divaksin teh kanggo ningkatkeun antibodi, Pak. Jadi jangan sampai nanti semakin orang itu dibombardir
dengan program, dengan sistem, tapi ternyata antibodi yang hakiki ini tidak pernah dia baca. Padahal maaf ya, ini saya mengulang-ulang saja. Saya ngomong berulang-ulang di mana-mana. Padahal Qur'annya sudah ada, wa idza maridtu wa huwa yasfin. Kalau sakit Allah yang menyembuhkan. Ngan ieu jelema teh terlalu terpusat kepada ikhtiar ini. Kenapa? Karena dalam teori ilmu integratif itu ada 5 ikhtiar. Pertama ikhtiar badaniyah, yang kedua adalah ikhtiar maliyah, yang ketiga ikhtiar hissiyah, kemudian yang keempat ikhtiar qalbiyah, lalu ikhtiar ruhiyah. Itu yang ada. Jadi orang Pak lamun mayunan naon wae ikhtiar teh tong hiji. Ini kan orang terlalu fokus kepada ikhtiar itu. Kan orang fokus sekali. Pokoknya makin gering diubar. Itu ikhtiar apa? Itu boleh ikhtiar itu, tetapi itu ikhtiar badaniyah. Kalau ikhtiar badaniyah, badai disuntik, badai nuang obat, eta mah ikhtiar badaniyah. Tetapi ternyata ada ikhtiar-ikhtiar lain yang itu ternyata tidak hanya terpaku kepada itu. Sambil contoh, Nabi Ayub sakit 7 tahun. Sakit 7 tahun. Nabi Ayub tidak minum obat. Nabi Ayub apa? Beliau minum air putih. Beliau minum air putih. Setiap hari beliau minum air putih. Dan beliau di dalam doanya dia menyatakan, kalau bahasa doa Nabi Muhammad, Allahumma robban nasi mudhibal ba'si gitu kan. Dia mengatakan bukan air ini yang akan menyembuhkan, tetapi aku yakin Allah yang menyembuhkan. Cuman kebetulan ada wasilah air ini diminum oleh beliau tiap hari, sembuh Pak. Sok sakit itu heula. Jadi sakali deui. Ikhtiar badaniyah itu cuman 1 poin. Karena ada 4 ikhtiar lagi. Tah ayeuna teh jami teh ka dieu sadayana. Para rokus ka dieu. Buktina naon? Lamun encan di ieu panik gitu kan. Enya. Aduh cenah abdi teu acan. Allah cenah abdi teu acan. Kan paranik. Kenapa? Karena dia mengatakan ataupun dia dalam pikirannya apa? Kalau dia belum diobat yang ini, itu berarti dia akan kena. Buktinya anu tos disuntik kan aya keneh nu keunanya. Karena apa? Karena ada ikhtiar yang lain. Nah, kusim kuring diterangkeun ieu teh supados engke langkung kiat gitu. Ngarah bapak-bapak, ibu-ibu regreg. Nya. Sok Pak, naon da gampil atuh da kapungkur ge tos aya nu kieu. Kenapa? Karena orang itu divaksin ikhtiar namanya. Tapi ikhtiar apa? Ikhtiar badaniyah yang itu. Tapi ada ikhtiar yang nomor 2, namanya apa? Ikhtiar hissiyah. Nah ini yang disebut dengan imaniyah dan imuniyah itu. Ikhtiar hissiyah apa? Mental. Hilangkan dulu rasa takutnya, hilangkan dulu rasa patiknya, hilangkan dulu was-wasna. Ieu mah geus disuntik tapi sieun wae maot. Lah cenah moal maot gitu geus disuntik. Ari disuntik mah lain manyangkeun umur maot jeung henteu. Kan eta mah ikhtiar ngarah awak kieu gitu. Adapun masalah mati dan tidak itu bukan urusan dia. Makanya begitu kita sudah menerima untuk meningkatkan antibodi, kita harus dibangun lagi ikhtiar yang kedua apa? Mental. Siapkan dulu mentalnya. Iya makan boro-boro rek disuntik na we geura jajaretean. Kan aya nu rek disuntik kapan geukeun geuranya. Artinya apa? Dia mentalnya nggak bagus. Makanya saya lihat anak-anak barudak mah mentalnya saraya tuh. Urang mah geus disuntik sieun keneh. Nya. Halo cenah kumahanya. Kamari ge aya nu maot terus disuntik, tong mikiran kitu atuh. Eta mah urusan lain, ari geus disuntik aya nu maot mah. Sabab naon? Kemarin juga, Pak, tidak semuanya orang Indonesia kena kan? Buktina ngan 4 juta tinu 275 juta. Artinya apa? Karena ada mental yang kedua. Dalam mun diterjemahkeun ku sim kuring kieu, sigana orang Indonesia teh beunang kabeh ngan teu dipariksa we gitu. Jadi nu kapangina sakitu we atuh nya. Iya kan lamun dipariksa kabehanana meureunna loba atuh. Nang kusab nu dipariksana sakitu jadi we nu beunangna sakitu. Da sebenarnya mah beunang kabehanana kamari teh.
Ya. Soalnya naon hampir sadayana batuk saya Indonesia. Engap saya Indonesia kabehanana ieu teh. Tapi kenapa yang ini tidak dikatakan positif? Karena emang tidak diperiksa. Coba lamun dipariksa. Namun dipariksa kabeh 275 juta kawalahan, Pak. Tah pilihan. Walau teh dipilihan tah. Nu ieu. Dan yang ini yang harus dibangun yang kedua mental. Mentalnya apa? Begini, Bu ya. Ini sedikit. Ibu minum obat, Bapak minum obat. Ada harapan sehat enggak? Kalau tidak ada, itu mentalnya enggak bagus itu. Ongkoh minum obat tapi sigana senam moal cager, atuh keur naon? Coba, keur naon minum obat tapi pikiranna moal cager geus tong diinum obatna. Ari geus mah moal ngieu atau moal cager mah. Jadi begitu minum obat itu harus ada harapan. Harapan apa? Mudah-mudahan ya Allah sehat. Iya mah geus nginum obat, ibu, bapak nginum landongnya. Iya mah da nginum obat geus naon. Daripada henteu sigana mada moal cager, keur naon atuh. Ya. Bapak dibawa ke rumah sakit, ibu dibawa ke klinik. Itu artinya apa? Supaya ada harapan mentalnya tumbuh mentalnya. Iya mah ongkoh dibawa ka ditu tapi pikiranana bayi mah da. Bakal jadi maot di ditu we. Geus atuh rek maot di ditu mah di dieu atuh. Ya. Terkadang bapak-bapak ibu-ibu ini yang diruksak oleh pikiran kita setiap hari. Diruksak oleh pikiran kita setiap hari. Bukan sistem yang merusak kita sendiri sebetulnya. Makanya sistem mah kieu sadayana. Da kieu sadayana tuh Pak. Sok tinggal. Bapak ibu ngadangu teu nu gelo bareunang. Nya, aya ge berita kamar dengan 300 sa Indonesia. Nu garelo lainna naon masalahna? Lain nu gelo teu beunang. Ngan sanu rek mari sana tuh. Ya. Jadi anu sehat wae mariksa nu gelo mesin gelo. Mata keun secara lager we gitu nya. Nah, jadi kerangka berpikir kita yang kedua adalah bukan jasad saja, tapi yang kedua adalah mental. Mental di mana? Harapan ada enggak? Mentak sim kuring mah sok ieu. Pak Ustad, itu pun biang cenah. Teu damang tos sadaya sos sagala di dinya. Ngobrol heula. Aya harapan damang teu? Tos teu aya, nya atos we. Geus di imah. Geus tong dibawa ke rumah sakit, karunya naon dicana ka ditu ge da harapan dirina sudah tidak ada. Makanya di Quran Allah paling banyak menyebut Allah harapan. Itu. Makanya saya ngomong begini, kan bae Pak tempat usaha ditutup ge, da pintu rezeki mah dibuka ku Allah. Pintu usaha ditutup, pintu rezeki mah henteu. Eta harapan ngaranna, mental nu kitu mah. Buktina ku corona loba nu beunghar. Sok kiranya ku corona loba nu beunghar, nu bangkrut aya nu beunghar loba. Yo ngadadak buburialan. Nah, tinggalinya kamari wae anu motong bansos bala leunghar. Nya tepira 10.000 tinu sapaket kan kali sabaraha ratus juta nya sabaraha jutanya puguh beunghar atuh. Tuh, jadi henteu sadayana sangsara kamari teh Pak. Emang ada yang terpuruk, ada yang naik, itu berputar saja. Sampai saya syukuran kemarin diundang. Saya syukuran ngisi acara Tasakur Binimat. Kenapa? Dia jualan Pak. Suplai apa? Suplai cireng hampir se-Indonesia. Satos aya corona. Ustad abdi teh acan aya corona mah usaha naon we itu teh aya nu majeng cenah. Kamari ku corona alhamdulillah. Jami meureun mareser cireng da cari cing di imah. Nya cireng dibungkusan di itu dikirim kidun-kidunkeun. Itu pakai online. Itu pajeng dugikeun kasukuran ngadamal bumi enggal. Nepikeun ka kieu nuhun cenah corona kitu geura. Nya merendah eta jadi alhamdulillah cenah ku corona abdi jadi beunghar kitu. Rada lilaan we saeutik nah kitu. Sigana mah doa tinu bala leunghar ngadadak corona teh beres-beres. Ya. Nah, jadi mental itu sebetulnya. Bapak juga sama, betul kan sampai saat ini? Ibu sok. Naon? Da kusim kuring ditinggal, lamun mentalna sae mah teu aya nu sangsara. Teu aya nu sangsara. Biasa we da hirup mah kieu atuh. Nya. Saya pertanyaannya begini, kira-kira lamun corona eureun rek naranaon? Anggar we kararieu. Beres we corona rek naranaon kararieu we anggar. Sugan aya perubahannya, Bapak ngadak-ngadak irung mararancung henteu. Nya awak mararadag anggar kararieu we Pak.
Saya juga begini saja, mata santai we. Eta mental nu gitu teh. Sok cenah cing ngara kemun beres corona saya sok katingali cenah. Kulit bararodas. Nya irung mararancung pan henteu anger we kieu. Nu sawo matang, nu sawo buruk. Karena emang apa sih, Pak? Nah, makanya itu. Kemudian yang ketiga, ada disebut dengan selain ikhtiar badaniyah, ada ikhtiar hissiyah, dan yang ketiga ikhtiar qalbiyah. Apa qalbiyah? Pengelolaan rasa. Kita merasa tertekan tidak? Atau kita dengan cara ini Allah justru mempermudah kita? Kan orang jadi apal, Pak. Aya we di imahnya budak aya di imah kan karasaina mah. Tah kieu mah ngadidik budak teh. Kamari empan sakola full day. Nya full day kamari mah. Budak uih jam 4, jam 5. Tah ayeuna mah karasa ngagelak di imah, ngariung salaki pamajikan. Sok Pak, diuji ini kolbiah kita. Makanya banyak yang stres mendadak karena tidak biasa. Udah makan biasa luad liud, ayeuna begitu titah caricing tidak geus biasa. Urang mah geus biasa caricing di imah, da emang abdi mah di imah wae tadi ge. Ya, tapi yang biasa di luar tuju ke rumah itu luar biasa bisa mengganggu perasaan dia. Tapi begitu kita sudah biasa di rumah, caroge ibu aya we di imah titah cicingnya puguh we da geus aya. Ya, nah karena apa? Karena ini membangun suasana hati yang luar biasa. Kita semakin ridho tidak? Paman rodia, palahu ridho, waman sahito, palahu suktu. Awas bu, lamun jami diuji ku Allah ridho tuh. Lamun ridho Allah ridho, lamun teu ridho ngamuk Allah itu lebih marah. Begitu aja. Makanya bagaimana? Udah terima saja. Dangis emang kieu. Ya. Kurang rek ditolak Pak kejadian iya entong udah ridhoi saja. Kenapa? Karena teori ridho itu luar biasa, menenangkan jiwa, menenangkan hati. Cingra ridhonya gitu. Seperti makan Pak, rek aya deungeuna rek henteu. Keur anu biasa eueuh deungeuna aya deungeuna kan nikmat. Nya, di mana eueuh deungeuna deui, lauk pauknya hilang, dia udah biasa. Tapi kalau orang biasa dia makan segala aya, kemudian tidak ada, jangan dianggap enteng. Itu bisa galau itu. Bisa galau. Biasa karena mobilnya dijual. Da kirang-kirang nama. Benang atuh hate ngajedut. Era. Nya biasa karena mobil. Aya nu anu pangmukakeun. Ayeuna borah pangmukakeun deui mobilna ge. Tek buka naonnya urang kudu ngagreb ka batur katieun ka pangikut tatangga eta teh. Kenapa? Makanya kata Abu Hurairah dia mengatakan, biasakanlah hidup Anda untuk hati itu biasa menerima yang kecil. Karena di saat Anda besar Anda akan syukur. Di saat Anda kecil kembali, Anda sudah terbiasa dengan nikmat itu. Ya. Begitu. Sok Pak. Nomor 3 tah ikhtiar qalbiyah. Makanya ada seorang dokter di Madinah. Dia itu Pak kalau ada pasien yang ditanya dulu apa? 3. Ya, ini ada sebuah cerita. Ada dokter dia, kemudian begitu ada pasien yang pertanyaan ditanya apa? Suka sholat tidak? Aneh. Jadi lamun aya pasien teh nu ditanya teh lain penyakit heula. Suka sholat? Kalau dia tidak sholat, itu suruh pulang lagi. Iya. Rek diobaran kumaha naon da kuncina tina salat. Cenah. Mau gimana? Kenapa? Karena salat kan kata Rasulullah, idza saluhat saluha saidu amalihi. Kalau beres salatnya beres kabehanana. Makanya dokter ini dia tanya yang pertama salat dulu. Salat dulu, Pak. Hebat ya. Di urang aya teu? Sok, aya teu nu rek mariksa. Ibu sok salat tara. Paling jawabannya di kita, nah ieu teh cenah. Nanya privasi, jo, nanyakeun sholatnya ho gering. Nya ho gering ditanya sholat, padahal itu esensi. Kenapa? Karena kan ada hadis itu. Lamun beres sholatnya beres sadayana. Mun teu beres sholatnya moal beres sadayana. Ada kemungkinan penyakit Anda tidak beres, ada kemungkinan yang tidak beres adalah sholat Anda. Dia kesana dulu cara berpikir. Akhirnya sudah, saya suka sholat, dok.
Ya tabib katanya, saya suka sholat. Saya melaksanakan sholat biasa. Pertanyaan yang kedua, ridhokah Anda dengan penyakit Anda? Oh, saya tidak ridho. Kalau Anda tidak ridho, belajar dulu. Suruh pulang. Belum dikasih obat. Belum dikasih obat. Kenapa? Karena kekuatannya di mana? Begitu dia sudah ridho, itu ada kekuatan yang dahsyat. Ridho tuh bu? Ridho dok. Ridho tuh pak? Ridho. Mulai naik pak. Kekuatannya tinggi itu. Akhirnya dia akan dikasih. Dan pertanyaan yang ketiga adalah apa? Bapak, ibu, kalau seandainya ini sudah berobat, sembuh dan tidak sembuh, siap tidak? Rela tidak? Kalau dia jawabannya rela, itu langsung kasih obat pak. Tilu pertanyaan anak itu. Sangat enteng kan? Nah inilah cara berpikir. Ini namanya yang ketiga, yang keempat. Ikhtiar. Ruhiyah namanya. Kartosnya. Kenapa? Kita butuh doa. Diubat, tapi kudu ya doa. Ulah ukur diubar hungkul. Lep. Ari ngadoana henteu. Kan eta keur nunjang keur urang. Supaya apa? Supaya nanti terjadi booster. Kekuatan yang sangat hebat. Begitu kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, Allahumma robban nasi. Nabi wae ngajarkeun, lamun aya nyeri dina awak ceuk Nabi ngadoa bismillahi, bismillahi, bismillahi. Kanggo naon atuh? Sok Pak, kanggo naon urang? Lamun aya ka nyeri kedah dicabak, mana nu nyerina bari bismillahi, bismillahi. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa wadidu. Coba buat apa Pak? Karena doa itu tidak terlihat tapi kekuatannya gede. Sakitu we. Da doa mah teu katinggal, ngan kekuatanna gede. Model bapak bade naik motor, bade naik mobilnya, bismillahi majreha wa murseha. Yakin teu moal katabrak, jeung yakin bakal salamet. Bukan itu persoalannya. Tapi begitu urang geus ngadoa asa ngeunah kana hate. Eta hungkul sebetulna mah. Dan diantara proses penyembuhan adalah ketika tenang itu. Mata kayak lamun disuntiknya divaksin, bisi dokter anu nyuntikna teu make bismillah, urang kudu bismillah. Naon sababna? Bisi engke teh jadi salah. Itu teu katingali make bismillah. Urang we Pak. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Mudah-mudahan ini wasilah bagi saya untuk saya itu antibodi naik. Tapi lamun urang teu katingali ngadoa, itu teu katingali ngadoa, kita tidak tahu apakah unsur yang ada pada vaksin itu bisa bermanfaat atau tidak. Karena kita tidak menyerahkan kepada Allah secara ruhiyah. Nya, kartos dah. Nya nu atos mah atos we. Nya nu atos mah atos ya bisi. Abdi kamari disuntik sausat teu make bismillah nu nyuntikna abdi ge poho anjeun bae engke. Nya. Disuntik dewe nu anyar. Ya. Kenapa? Jadi supaya pikiran. Kan saya diajarkan dulu. Diajarkan dulu. Kalau Anda berobat, ini dulu dari pesantren. Guru saya ngomong begini. Kalau Anda berobat, lihat dulu. Takut yang ngasih obat juga tidak berdoa untuk Anda. Maka Andalah yang berdoa. Ya. Kalau mau badai disuntik gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Jos. Tapi ku panik mah Pak. Geus poho ngadoa. Sok tinggal. Model lebet kajaman kan ngadoa. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubaisi. Ku kablet mah boro-boro hayang ngadoa. Naon? Pantona we ditajom. Nya ngadoa sok masuk kan masuk zaman kaki kiri, betul kan? Tapi dak jalmi ku panik mah boro-boro Pak. Hayang ngadoa kaki kiri kaki kanan geus poho deui. Saya juga lihat kemarin. Saya lihat begitu. Jalmi teh. Wah, jadi naon? Jadi jalmi teh percaya diri we. Siga nu teu katingali diserahkeun ka Allah. Padahal berdoa aja tuh. Jos bismillah. Bismillah. Allahumma robban nasi mudiba ba'si. Ispi antas syafi. Tak kitu atuh ngadoa. Nya. Nu atos-atos mah atos we. Oke. Nu anyar deui we. Terakhir. Ada yang disebut dengan ikhtiar maliyah. Ternyata apa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasinu amwalakum bizakat wa tadawau mardokum bisedaqah. Maka jaga hartamu dengan zakat
dan sembuhkan sakitmu dengan sedekah. Tuh. Jadi iya. Jadi urang ge kedah aya ikhtiar ieu Pak. Nya ikhtiar kita untuk bersedekah. Untuk apa? Ubar teh. Matak jami nu loba mere mah hatena tenang. Nya beda jeung jelema loba menta. Nya loba menta mah beda. Lamun loba mere beda jeung loba narima geura sok. Hati orang yang menerima itu tidak lebih tenang daripada orang yang ngasih. Makanya ketika orang itu punya penyakit, cing loba sodakoh we. Bade di masjid, bade kamana wae. Karena apa? Karena apa yang Anda keluarkan membuat antibodi jadi naik. Tah ieu disebutna imaniah. Nu tadi mah imuniah. Nah, ta imaniah mah di dieu. Itu dikumpulkan dalam 5 ikhtiar. Ikhtiar ini harus dibangun oleh kita. Saya mendukung Pak program apapun selama itu baik. Tapi tetap tidak boleh lepas. Karena apa? Karena maaf ya, perancang Titanic pernah ngomong begini. Kapal ini tidak bisa ditenggelamkan oleh Tuhan. Tuhan pun tidak akan mampu menenggelamkan perahu Titanic. Itu bahasa dia. Akhirnya orang regreg danya. Naon sababna? Ieu mah perahu teh bakal salamet, tidak akan tenggelam. Pertengahan perjalanan perahu itu bocor karena menyentuh es. Bocor lambung perahunya. Akhirnya perahu itu tenggelam. Kenapa perahu itu tenggelam? Karena dia lupa Tuhan. Betul kan? Karena dia ngomong begini, Tuhan tidak akan menenggelamkan perahu ini. Karena perahu ini didesain sangat hebat dan tidak mungkin tenggelam. Disentuh oleh es, jebol. Urang gisarua. Nya. Punten Bu, entong yakin teuing yen ieu teh bakal urang panjang umur. Yen urang moalkeun, entong aya kekuatan Allah nu leuwih dahsyat. Nya. Meni yakin para rede. Wah, da abdi tos di ieu. Da abdi tos disuntik. Da abdi tos disuntik. Pede. Tapi apa? Ada kekuatan Allah di balik itu. Ya, takutnya Anda sombong. Takutnya Anda takabur dengan sudah divaksin itu. Padahal vaksin adalah ikhtiar. Kekuatannya tetap ada di Allah. Saya kira itu aja dulu ya. Untuk pertemuan hari ini, malam ini, mudah-mudahan ibu bapak sadayana sehat. Semua yang hadir dan yang mendengarkan acara ini, semua diberikan kesehatan dan keapiatan oleh Allah. Kita dukung program apapun selama itu baik bagi kita. Untuk supaya ibadah kita lebih tenang. Saya kira itu, mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.